Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulurku kabeh yang belum tahu manfaat bawang putih untuk membasmi gejala virus yang masuk dalam tubuh kita. Yuk kita simak cara menggunakan bawang putih untuk membasmi virus yang ada di dalam tubuh kita. Caranya, 3 siung bawang putih lalu diiris, masukkan dalam panci, dikasih air 4 gelas, 1 2 3 4. Lalu kita masak ya sampai mendidih ya. Kita masak dulu ya. Dulur, kalau sudah mendidih kayak begini, kita matikan kompornya ya. Kita angkat, diamkan dulu biar agak dingin atau hangat, nanti baru kita konsumsi. Nah ini guys, bawang putihnya udah dingin ya, kita makan aja. Bawang putihnya enak kok, nggak panas, nggak apa, rasanya kayak itu, kayak kentang. Kita coba aja ini guys ya, coba sini. Nah ini guys, makan enak kayak kentang guys. Akhirnya kita minum ya. Rasanya kayak ya nggak jauh sama sayur sop lah, tapi ini manfaatnya banyak, mengobati atau membasmi virus yang ada di dalam tubuh kita. Minum lagi ya guys, gitu aja ya. Semoga video ini bisa bermanfaat buat kalian. Salam sehat, salam bahagia, semoga sukses, amin.